produtu kafé Timor-Leste hetan resposta pozitivu iha China International Import Expo 2023 iha Shanghai. Expo ne'ebé dura semana ida ne'e, pavillaun Timor-Leste la iha ka la marka prezensa, enkuantu identidade Timor-Leste nian aprezenta fali husi empreza ka kompañia ne'ebé hola kafé Timor ho naran Timor Shanghai International Trade Company Ltd. Misaun importante ida husi empreza Timor Shanghai International Trade Co Ltd maka hakarak promove Timor-Leste ninia produtu kafé iha Expo CIIE 2023 ne'e. Rezultadu hatudu pozitivu tebes, tanba kada pasajen husi vizitór ba Expo sempre para iha stand ka pavillaun empreza ne'e nian, hodi koko hemu kafé Timor. No jornalista Timor Post sai sasin katak kafé Timor ne'ebé vizitór sira koko hatudu katak vizitór sira admira hodi espresa gaba kualidade kafé Timor-Leste. Maluk sira, prezensa pavillaun Timor-Leste la iha timoroan ida maka marka prezente, maibé reprezenta husi empreza internasionál ne'ebé durante ne'e halo atividade komérsiu ka hola kafé Timor, hodi ba prodús, kria fali sira-ninia marka empreza rasik, no hodi promove iha Expo CII ne'e. Maski la hetan apoiu ruma husi governu Timor-Leste, empreza refere la husu buat ruma. Maibé, ho kualidade kafé Timor-Leste ne'ebé sira aprezenta, atrai vizitór barak. Empreza ne'e iha esperansa katak ho kualidade kafé Timor ne'ebé hatudu daudaun, sira iha esperansa katak bele hetan rendimentu ka retornu liuhusi fa'an kafé iha merkadu Xina ninian. Aleinde bele hetan osan, empreza refere ajuda promove Timor-Leste iha merkadu komérsiu internasionál.